Ҫулсем такӑр пулсан та хӑрушсӑрлӑх пирки манма юрамасть. Ҫанталӑк йӗпе-сапа тӑнӑ чух уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Паян Шупашкарти Мускав проспектӗнче харӑсах 6 автомашина аварие лекнӗ. Инкек кӑнтӑрла иртни 2 сехет тӗлне пулса иртнӗ. Театр енчен килекен йывӑр тиевлӗ автомашина водителӗ светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе чарӑнайман. Водитель пӗлтернӗ тӑрӑх хурҫӑ утӑн чаракӗ ӗҫлеме чарӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӑл малта тӑракан 4 автомашина ҫине пырса кӗнӗ. 18-мӗш троллейбус та инкек тӳснӗ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, купӑста тиенӗ автомашина Мари тӑрӑхӗнчен Сыктывкара ҫул тытнӑ. Аварире суранланакансем пулман.